Wasallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kita haturkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau. Mudah-mudahan kita selalu menjadikan beliau sebagai uswatun hasanah, contoh teladan yang baik, supaya kita selamat dunia akhirat. Kita mutabaah mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul salat, kita salat. Rasul berzikir, kita berzikir. Rasul baik lawan orang, tidak zalim, kita juga mudahan kada zalim lawan orang, dan lain-lainnya. Mudah-mudahan dengan itu kita bersama Rasulullah nanti di padang mahsyar dan mendapat minuman dari tangan beliau yang mulia, yang hari itu panasnya luar biasa, tidak ada naungan, tidak ada payung, tidak ada pohon, kecuali yang dapat naungan Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah orang yang selalu terpaut hatinya dengan masjid, hendak tulak ke masjid. Amin ya rabbal alamin. Panas benar padang mahsyar, matahari hanya 1 mil. 1 mil itu kurang lebih 1,5 pal matahari di atas kita, dan kita kada berbaju betilanjang bertaan di padang mahsyar. Lain semil yang benar, yang sejengkal begini begini. Ya. Baik, karena ini bulan Zulqaidah, hari ini hari yang kelima kah? Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Nah, malam ini malam 6 Zulqaidah. Maka kita mengulang-ulang tentang korban. Asal jangan korban perasaan aja. Mau ulang tentang korban. Apa itu korban? Korban adalah menyembelih binatang yang khusus dengan niat qurbah, mendekatkan diri kepada Allah. Waktunya tertentu. Jadi binatangnya tertentu, yaitu apa? Unta, sapi atau hadangan, kerbau, kambing, dan unta, sapi, kambing. Kambingnya ada 2, kambing kacang, kambing domba, biri-biri. Sapi ada 2, sapi lawan hadangan. Nah, ya, jadi itu yang boleh. An'am, binatang ternak yang kada liar, itu binatangnya. Karena kada ada unta, kalau unta umurnya 5 tahun ke atas. Kalau sapi umurnya 2 tahun ke atas. Kalau domba ada yang mengatakan 1 tahun ke atas. Kalau kambing kacang, kambing yang kita itu 2 tahun ke atas. Nah, seandainya Bang Guru dilanggar momennya orang bekerja nah, amun kawa ada tiap tahun, ya, supaya syiar Islam itu ada. Amun kadada yang mau korban sekampungan sunyi, itu syiar. Nah, karena itu siapa yang punya kelebihan harta pada hari raya dan hari-hari tasyrik, lelebihan nih, ada lelebihan hutang kadada, itu disunahkan berkorban. Ya, disunahkan berkorban. Amun kawa paling kada 1 buah rumah itu 1 ekor, atau 1 keluarga 1 kambing atau sapi. Betujuh amun sapi. Nah, jadi sunat amun sunyi lalu di kampung kada ada berkorban, lalu hilanglah syiar. Syiar itu artinya identitas ciri kita orang Islam ini. Nah, sunyi lalu hari raya kada ada.
Nah, maka sedapat mungkin biasanya ada arisan korban. Boleh aja barisan tuh karena saling tolong menolong. Bilanya 21 orangnya 3 kali berarti 3 tahun. Nah, boleh supaya ada kita melaksanakan amalan yang paling dicintai Allah hari raya korban itu adalah menumpahkan darah. Maksudnya darah sapi, darah kambing, darah hadangan. Nah, amun kadada jua sebagian ulama menyunatkan menyembelih ayam kah, menyembelih itik kah, hari raya itu nah. Sunat tuh dari ada sebagian ulama mengatakan ya amun kadang mampu itu, tapi lain kadang korban mah itu kadang korban cuma ibaratnya tuh kita hendak memberi tetangga jiran atau orang fakir miskin pada hari raya dan hari tasyrik itu barang menyembelih ayam kah pilih maipong. Amun kada kawa bokor bagi dagingnya kemana? Ke orang fakir miskin, karena hari raya 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 itu hari makan dan minum. Artinya haram puasa. Hari tasyrik itu haram puasa. Jadi hari makan minum, artinya hari banyak nyaman lah. Karena sudah 9 hari kita beribadah. Karena mulai 1 Zulhijjah sunat sudah puasa amun kawa. Nah, 1 Zulhijjah puasa sampai Tarwiyah dan Arafah. Ini Arafah samuan orang Indonesia di Indonesia. Kadang nang Arafah ke sana. Nah, ya takdir Allah ya sudah kalau kau haji. Nah, jadi 10 pertama bulan Zulhijjah itu hari-hari mulia. Nah, jadi mulai tanggal 1 apa kabar amalan kau puasa ibadah lain sampai hari Arafah paling kada puasa Arafah. Nah, hari raya bersenang-senang, makan daging, makan apalagi apakah makan minum, bersenang-senang karena alhamdulillah 9 hari kawa beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jadi barangai menyembelih apakah amun memang kada mampu berkorban. Pon ayam lah. Itu kita harus ayam hidup lah. Boleh enggak? Nukar di pasar. Kada apa? Iya, kada apa, tapi amun nang baiknya sembelih sendiri. Iya. Enggak. Iya, kada apa. Kalau merepotkan, yang penting nukar di pasar, ya bagi. Nah, itu juga, iya. Tapi lain berkorban bang itu, tapi berbagi-bagi, sedekah lah itu hanya bersedekah daging ayam, bersedekah daging itik. Nah, pada hari raya dan hari-hari tasyrik. Jadi semua orang Islam rami makanan, terutama fakir, miskin. Wan. Ada dibagi aja. Jangan, lebih baik dibagi mantah. Seperti daging korban itu wajib dibagi mantah. Kalau akikah sunat dimasak. Tapi kalau korban wajib dibagi mantah dan segar dagingnya, jangan sampai tapa malam. Harus makanya imbah langsung dibeli, disisil, dibagi-bagi langsung. Jangan sampai tadiam, kecuali nang dibari belum ada di tempat, kita simpanakan di dalam kulkas. Nah, supaya dagingnya segar. Ya, jadi binatangnya khusus apa tadi? Unta, sapi, kerbau, kambing. Amun kadada tadi ya menyembelih apakah? Kayak ayam tadi kita membeli yang sudah masakan apa kalau?
Ya, boleh Nggih, merayakan hari makan minum. Ya, jadi kita barina masaknya kan apa? Nggih, insyaallah. Yang penting berbagilah. Terutama orang-orang fakir miskin. Terus Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada amalan anak cucu Adam pada hari raya yang lebih dicintai Allah daripada menyembelih binatang korban. Dan binatang korban itu akan datang hari kiamat dengan tanduk-tanduknya, dengan kuku-kukunya, dengan bulu-bulunya. Artinya seikungan datang. Nah, karena itu memilih binatang korban harus jangan sampai ada 4 cacat. Pertama, picak matanya sebelah kada boleh. Sebelah aja kada boleh, matanya tuh picak. Tapi mun rabun malam kada Bapak. Maksudnya rabun malam itu artinya inya bila malam kada melihat. Tapi bila siang melihat tuh boleh, karena inya mencari makan tuh siang. Nah, boleh. Rabun senja kada apa juga. Nah, atau ya sipit matanya Bapak, asal melihat. Nah, jadi amun picak sebelah apalagi kedua-duanya itu jangan dijadikan korban. Nah, yang kedua, terlalu kurus kada berdaging. Nah, ini kada juga. Nang ketiga garing. Nang keempat pincang. Nah, tapi pincangnya ini nang bilanya tuh balajuan gitu kalah. Nah, kalah. Tapi mau sedikit kada apa itu. Nah, itu. Kemudian sapi itu kira-kira umurnya kurang susah. Pon. Sapi umurnya sampai 2 haji ke 3 haji ke apa? Artinya kalau umurnya itu sah. Jangan harus umurnya pas. Korban tuh ada umurnya. Ya, sapi itu 2 tahun ke atas. Seandainya tuh kan sapi itu orang pas orang pada umur itu ada apa lah. Orang nang berdusta nang menjuali berdusta. Ini aja sampai sudah umurnya berkorban, sekalinya belum sampai. Makanya biasanya mencari sapi itu orang nang tahu daging, tahu umur, supaya jangan diakali oleh bubuhan penjual nang kada beiman lah, nang kada tapi yang penting payu. Nah, ya, maka harus amun kada kita mencari barang harus tahu nang hukum-hukumnya nih. Nah, hati-hati menukar talinganya rabit aja, maksudnya himpal gitu. Nah, itu jangan. Tanduknya tuh mungkawa baik gitu. Nah, jangan pacah-pacah. Tapi mun pacah-pacah memang kada ada pilihan lain kada Bapak, asal jangan paget gitu. Nah, atau nya memang mulai lahir kada betanduk itu kada apa juga. Cuma mun kawa pilih yang supan, kan di padang mahsyar orang baik-baik kendaraan. Seorang sekalinya nang kada beri string kalau. Jadi itulah bayangannya nih. Jadi makanya baik mencari mulai wah ini udah kalau memang ada. Dan darah korban itu diterima Allah sebelum darahnya jatuh ke tanah. Artinya diterima Allah pahala korban lebih cepat daripada jatuhnya darah itu ke tanah, darah sembelihan. Fatibu biha nafsa, maka baik-baiklah dirimu ketika berkorban. Artinya niatnya bujur, bukan karena macam-macam,
karena hendak jadi apakah kayak itu nah, hendak jadi apakah kada niatnya hanya semata-mata lillahi ta'ala. Yang kedua termasuk menyembelihnya itu jangan ladingnya tumpul, kemudian menyembelihnya mungkawa dimandii dahulu. Sunat itu maksudnya dibanyui, dimandiinya ya, dibaresihinya. Amun dicalaki itu ya itu talalu pulang tapi mah hendak kada apa. Nah tapi dibaresihinya supaya jangan stres. Kemudian lagi dihadapkan ke kiblat menyembelih. Kalau bisa lambung kirinya nang ke tanah, kemudian apalagi, nah ini nang rancak menyembelih di hadapan kawannya nang balung. Ini makruh lah. Kadamun haram, kada makruh, karena ada sahabat bahari itu ma'asah parang di hadapannya, gitu aja kan. Ma'asah parang di hadapan sapi. Ujar Rasul, kami menyuruhnya mati 2 kali kah? Maksudnya perasaannya tuh nah, kan binatang ini punya perasaan juga. Kita ya kada punya perasaan. Makanya kucing itu bila disipaknya kan tapi beparak lagi, punya perasaan. Nah, sama sapi. Jadi kalau masah parang aja jangan di hadapannya. Apalagi amun manggilirnya tuh nah. Makanya sunat bila manggilir sapi itu sapi nang balung itu dijauhkan dahulu atau badinding gitu nah, diulah dinding tempat eksekusinya tuh badinding supaya nang balung tuh nya kada menangis kukuriak mendengar kawan matian. Nah itu mungkawa jangan. Kemudian marimpung juga baik-baik, marimpung jangan nang kayak marimpung napa. Makanya disunahkan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ketika itu mulai marimpung tuh udah bertakbir. Mudahan iblis bukahan. Sapinya kada supaya baik. Sunat bertakbir Allahu Akbar, Allah. Apalagi pas menyembelih kita nang menuntun ini nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seandainya di kampung atau langgar ini keadaan berkorban itu ada dosa apa? Ada dosa, hanya sunat. Ya, sunat. Kada wajib. Cuma ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mewajibkan itu hanya Imam Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Karena ada hadis Rasul, siapa yang ada rezeki banyak tapi kalau mau berkorban janganlah memaraki masjid kami, ujar Rasul. Nah, itulah maka Imam Abu Hanifah mengambil pendapat wajib berkorban. Nah, bagi yang mampu. Kalau mazhab kita Syafi'i paling kada seumur hidup sekali. Nah, sekali. Tapi mun nang baik tuh tahun ini abah. Tahun kayaknya nang bini. Tahun dudi anak. Nah, anak ini kalau anak ini nang baik tuh nang balik. Kalau mazhab Syafi'i balik, walaupun mazhab Maliki itu boleh aja anak shagir, anak kecil. Nah jadi mun kita memilih misalnya ini agan anak namanya dikorbankan nih, maksudnya kita duitnya tapi niatnya agan anak. Nah maka anak nang sudah balik, walaupun tadi ada pendapat nang boleh anak nang kecil nang belum balik. Tapi kalau mazhab Syafi'i dalam kitab sini, di kitab sini harus balik. Iya. Tapi mun aku aja dahulu terlanjur sudah berkorban nang anakku halus. Ada aja ulama yang membolehkan juga. Jadi kalau kita berkorban untuk orang lain boleh, tapi minta izin dulu, Misalnya
sidin rancak justru berkorban tiap tahun. Nah, lalu dipilihi nang kada suah berkorbannya, dibuat bertujuh, boleh menyesapi asal minta izin nang bertujuh itu. Jadi nang ampunnya tuh hanya menukarakan sapi, tapi diserahkan kepada nang bertujuh. Nang bertujuh ini nang maniati, maniati. Seandainya memang guru kan sudah berkorban, kita serahkan ke orang yang berkorban itu bagus saja. Maksudnya, Kita sudah berkorban. iya. Itu kita kan kalau ini kita serahkan ke orang. Iya, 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 boleh. Baik lagi, kita sudah tahun tadi sudah, atau hari raya pertama kita sudah. Sekalinya hendak pulang hari tasyrik tuh, siapa-siapa pokoknya nang pak ibadah dipilihi, nang malah jadi orang ngaji misalnya di kampung tuh dipilihi, ditukarakan sapi diunjuk lawan nomor 7. Nah, silahkan nah aku menukarakan. Iya, kita hanya dapat pahala menukarakan. Pahala korbannya ia nang bertujuh tadi. Terus korban itu ada korban nazar, ada korban sunat. Nah, ini korban nazar itu misalnya nih, aku bernazar tahun ini bila banyak duit atau arisan kana atau anakku sukses sekuliah, aku bernazar berkorban sapi. Nah, kabul wajib tuh, wajib kada boleh kada. Bilanya pas kada ada berduit, bangkrut nih misalnya, kaina menunggu tahun kabila kah nah ada duit karena sudah nazar. Dan korban nazar ini kada boleh nang berkorban tuh memakan, mengambil dagingnya walaupun sedikit, karena itu hak orang lain bertaan kalau nazar. Nah, jadi nazar ini kada boleh memakan, diunjukkan orang bertaan. Nah, ada nang kita rajin barisan itu korban sunat, korban sunat. Makanya bila nang apik itu, bila kita hendak berkorban, kita barisan korban sunat. Nah, ini apik. Karena sebagian ulama di kitab Sabilal Muhtadin, Datu Kelampayan, bila orang bertakun nih korban, ini sapi apa nih? Sapi korban. Itu jatuh korban ta'yin, korban wajib juga. Nah, jadi bila orang bertakun nih sapi ini hagan apa? Insya Allah hari raya kami jadikan korban sunat. Nah, itu apik benar sudah. Apik gitu. Jadi boleh nambah korban tuh memakan. Cuma jangan peminyaknya. Nah, karena berkorban tuh hagan orang lain. Nang kada boleh kada dapat itu fakir miskin. Jangan kada dapat. Misalnya nih arisan korban anggotanya 40. Sekalinya dibagi hanya 40 itu 40 tuyuk. Oh, nangaran si fakir nih kada 4 anggota. Lalu kada dapat, kada boleh. Karena nang perlu dibantu itu ya nang fakir miskin itu. Nah, jadi berkorban ini tidak batasnya beberapa kali kan? iya. Iya. Nggih. Iya, yang wajib nang kada boleh. Nang nazar tadi kada boleh.
Iya, jadi sunat. iya sunat, iya sunat. Ini korban sunat. Nah, Kurban sekali ya, wajib tuh guru atau kada wajib sunat. sunat aja lah. Iya, makanya memang Bagi yang mampu kan artinya iya paling kada seumur hidup sekali. Tapi amun kawa duit ada aja lebih baik lagi lah. tiap tahun paling kada. Nah, tiap tahun. Nah, Kurban ya, kalau kurban niatnya bernikah. iya, jadi misalnya sapi seekong, lalu misalnya berdua niat akikah, berlima korban, boleh aja itu ada Pak. Cuma nambah akikah ini diambilnya dagingnya bagian 7 tadi, bagian 7 kecuali marila akan nih. Dan akikah itu sunat dimasak, berarti dibawa bulik hanya dibagi masak. Nah, tapi mau dibagi mantah kalau apa Jopang sebenarnya. Nah, makanya kalau ada nangka itu atau balima nambah korban 2 nah anak daging aja tetap sah, boleh. Akikah boleh juga. Nah, cuma nang baik itu kalau pas momennya hari raya itu korban aja. Karena ada nang berpendapat bila kada akikah aja kada boleh berkorban. Kada apa-apa karena akikah itu disunatkan bagi abah bahari. Sekalinya abah nih kada sampai anak balik kada mampu. Nah, lalu karena kada mampu lalu hana akikahi diri sendiri boleh. Nah, ada korban nih pas 4 hari aja waktunya. Amun bakikah selain itu kawa. Jadi misalnya pas korban ada rezeki berkorban. Karena bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal bakikah pulang atau bakikah berdahulu hanya kada apa itu kada menjadi masalah. Nah, kada masalah. Berkorban orang yang sudah meninggal dunia. Kalau 3 mazhab Hanafi, Hambali dan Maliki boleh. Kalau mazhab Syafi'i yang lebih kuat kada boleh kecuali berwasiat. Artinya ujar sidin nak amun aku hari raya ni kada sampai umur korbankanlah. Atau jisidin aku seumuran nah belum sobo korban lagi nakai. Kayak aku ada duit pang jisidin. Kayak namun amun aku mati ikam ada rezeki banyak atau tanah kunang diwaris tuh dapat korbankan aku jisidin. Nah, ini berwasiat. Kalau berwasiat harta sidinnya ada maka wajib. Kalau berwasiat amun ikam ada nakai duit kena berarti sunat nah anak menulusakan. Tapi kalau ada berwasiat itu dalam mazhab Syafi'i kada walaupun ada diantaranya Imam Nawawi itu membolehkan aja. Nah, dan tambah tadi 3 mazhab Maliki, Hanafi dan Ahmad bin Hambal membolehkan aja walaupun kada berwasiat. Jadi intinya kalau ada nahana mengorbankan kuitan yang sudah meninggal, Seandainya sidin tidak berwasiat caranya. Tapi harta sidin banyak aja artinya. iya tadi. Iya. Pakai kasih tahu. Iya tadi kita ambil pendapat yang memudahkan aja. Jadi pasti berwasiat pagi. Nggih. Siapin. Iya, jadi nggih kada apa. Atau duitnya diwakapakan hagan sidin. Nah, boleh juga. Terserah aja. Jadi hendak mengorbankan almarhum, almarhumah. Walaupun kada wasiat kita mengambil pendapat yang membolehkan. Tapi misalnya tetap mengaras
sidin kada berwasiat ya, karena itu pendapat dalam mazhab Syafi'i yang lebih kuat. Aku jah bawa kap aja ke masjid, pahalanya agan kuitan boleh juga. Jadi terserah aja, nama nang ringan hati. Karena seandainya kalau kita mau kita ini banyak kalangan, banyak keluarga kan, ada mengungkil baik kita berserakan itu ke masjid kah atau kita tahu langsung kan namanya. Kan kita banyak laksanakan banyak Iya. Iya. Iya mahaul. Iya mahaul. Banyak ngomel kah? Iya banyak nang sambetan. Menapaknya kita serahkan duitnya ke masjid atau kita mahaul? Itu. Kita kan tahu mungkin hati-hati saya kan. Iya. Kalau misalnya pas waktu mahaul, amun kita kada mahaul, iya. Boleh minta bacakan apa ke panitia masjid tahlil dan 2 haul, kan ada apa-apa. Amun di rumah pecang bakalahi benang sanak, aku je tak banyak memberi ujian seikong. Aku ada pokoknya banyak kada baiknya lah. Gawi seorang terserah, gawi seorang atau unjuk ke panti asuhan atau ke masjid, bacakan tahlil, bacakan 2 haul, udah amun ada nang hadir diberi nasi, terserah aja itu, terserah aja teknisinya. Nggih. Insyaallah sampai aja ke almarhum. Iya boleh. Iya bapak dah langsung ke panitia. Aku bagikah tapi dagingnya ini marah dibagi mantah aja, karena kada wajib juga. Akikah itu dimasak kada wajib, cuma sunat dimasak. Iya. Cuma yang baik tadi mukawa batu 7 lah korban, karena akikah bisa aja di hari lain. Yang jadi masalah tuh melahirkan tanggal 3 Zulhijjah. Pas 10 Zulhijjah bakikah karena 7 hari ini. Ujian abah amun aku double berkorban non bakikah kan ada duitnya. Nah, lalu sidin lebih baik memilih akikah. Akikah bahkan ulama boleh menggabung 2 niat, akikah dan korban, karena waktunya pas. Waktunya pas artinya tadi pas 7 hari atau pas 14 hari anak lahir. Amun double sidin ada berduit. Nah, lalu sidin langsung 4 nambah 7 itu, tapi sidin niat akikah. Boleh nami sidin bagian sidin untuk dimasak di rumah. Itu diniat aja, diniat. Ya, tukang jagal berniat. Ini belima korban sunat. Badua ngarannya gini-gini. Nang belima ngarannya gini-gini korban sunat. Nang berdua nih akikah. Ya Allah terimalah dari mereka bertujuh. Udah bahasa Arabnya hadhihi udhiyah. Belima lah. Nang belima ini ngarannya ini korban. Nang ini apa aki. Bisa tukang tukang jaga, karena kita bewakil Bang lawan sidin. Namun kita seorang menyembelih, maka kita nang berniat. Jadi berniatnya kabila waktu hendak waktu menyembelih itu berniat. Amun bewakil sebelumnya
pian kami wakili menyembelihakan sapi kurban sunat kami ini. Kira-kira itu dulu suak dah. Isya udah sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.